Ӕвзонг техникты станцӕйы уагъд ӕрцыд хъӕдӕрмӕгыл зынгӕй ныв кӕныны республикон конкурс арӕхстджынты зонындзинӕдтӕй хайадисджыты схорзӕхджын кӕныны церемони. Конкурсы хайад райстой горӕт ӕмӕ республикӕйы районты скъолаты ахуырдзаутӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта ӕвзонг техникты станцӕйы директор Калаты Нариман ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта конкурсы хайадисджытӕн. Достаточно много работ было, было интересно, было сложно выбирать. Конечно, не все заняли призовые места. Ну, так не бывает. У вас есть к чему стремиться. Вы все сделали прекрасно, вы сделали хорошо, но есть к чему идти, есть к чему стремиться, и останавливаться нельзя. Если у вас есть вот этот талант, что-то руками делать, то развивайте его. Он везде нужен, и он везде актуален. Калоты Нариман куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы конкурс у фӕлварӕн ӕмӕ сӕ зӕрды ис ӕрвылазон ӕй саразын. Жюрийы уӕнгты раз лӕууыд вазыгджын хӕс, уымӕн ӕмӕ куыстытӕ се ппӕт дӕр уыдысты зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмӕ хорз ӕмвӕзадыл. 12 азӕй 15 азмӕ кары категорийы фыццаг ӕмӕ дыккаг къӕпхӕнты дипломтӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Гуыбеты Елизавета ӕмӕ Коцты Анастасия. Ӕртыккаг бынат та адих кодтой Ӕлборты Анна ӕмӕ Хъотайты Аманда. Кӕстӕр кары ахуырдзауты хсӕн та фыццаг ӕмӕ дыккаг бынӕттӕ бацахстой Ӕлборты Аделина ӕмӕ Быценты Аннӕ ӕмӕ ӕртыккаг бынат та дыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинаг Плиты Рудольф. Награждается Котаева Анна, ученица объединения выжигания станции юных техников за победу в республиканском конкурсе по выжиганию «Навыки умелых». Конкурсы хайадисджытӕ та цалдӕрӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты сӕрмагонд номинациты. Ӕз ӕрбацыдтӕн Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайӕ. Мах уыдыстӕм сӕлдарӕй ӕмӕ ӕз райстон специальный номинаци. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мах тынг дзӕбӕх бакуыстам нӕ куыстытыл. Ӕмӕ уый тыххӕн дзӕбӕх бынӕттӕ райстам. Жюрийы уӕнгтӕ банысан кодтой ахуыргӕнджыты куыст дӕр ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодтой бузныджы фыстӕджытӕй. Мадзалы фӕуды конкурсы хайадисджытӕ ӕмӕ организатортӕ систой зӕрдылдарӕн къам. Гайты Анна Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон».